Sunday numini Thoisnaga Bidyaga to call the Wadi Sanari. Bidyana. Yamna di Tengalakanoko, Pungama Side Toloba. Hoi, Ado, Mapamdi. Black Terrace Dana Jangagana, Kona Makataba to the Canarasi, Yaidana. Hoi, Yai. Bidyana. Tamagiko, I am the Kiruki Geba. Kale, Puntarata the Ngari. Kangde, I tame bema. Phone to Tamnakri, Thoisna. Mekiras the pow to high canbagi call to e. Mekirasu ring hit chipaka pire e. Toistana. Hello? How? Horrendo pungamada Taba Matulu oye moina. Mapam de Kaida neba. Gari gi Black Teresta. O Tamage. Hositagi Kira Gaharasa. Natida. Imun Tabalo Shiluge. Hoy. Asi Hiraga, Anido phone Tamnakri. Mekiras to Matom the Murum Sonjay. Angang singi marak to the Iboka my Dorudino. As Tontan Gray. Saluing a mo have a sungam de Karinova Ibo. Matonta mong momonok chadun hire e. Hoida. Nusi Masunglang in the Kandogi. Tanjado the Mekiraski Pondo vibrate to e. Mekiras lak liba call the Pikatli. Mekiras na. Hello? Roserna. Itaw sa Pazaba, Udakuireda. Hoy nita. Ngasi sibo tabag yam chin bro. Nung til da tabam lay. Kay taba. Dead. Ish. Lupi sa koy da nakaray dagi dead. Iku si nita. Heminay. Sasalayo. Mekiras na. Karino. Kay sa tuinom ni. Tabag. Kanaga. Itu si mangay rehe kota hangi oy ba chalwada. Siya. Saksiga nupi phangdaba si sumay tong nazar oire. Hoy ni he. Hore nung dangdo party macham pun baya gadro. Okay, tawra sekta. Mapam se kai to seba. Mekiras na Srinivas oida. Yare ni mapam si dia. Hore dum khanarasi. Okay. Asi hainaraga anido call thamla kri. Somda Bimoti Rita oida laktuna wari sanari. Bimoti na Rita. Aina hiba wadubu nang kari khaligi. Isa suyari luhong basida. Ay ma, untok na nungari da ko ay dia. Rita na, luhong basidi niya karatap na hongsi. Isa su angang oiri, yung sila karalehan nini. Kasyukay di, tap na tabak si tawsi, tuzin gumsi. Ay nahana niya, mangzaw na nasumhay banida, minahan kradiya na. Asihay raga ani dino i, langlen, tray da juice glass ani pudo na thogla i. Tray do table na tamdo na amam pira i. Tanjado da Bimoti na, lao, imagi nagta pamu lao. Langlen su Bimoti gi nakan oira pamthai, ikairi bai bada oira mali, mamai du lukthakhi badagi, pakna non khalakti. Matawa da Bimoti na khangaduna, isa bui madi ikairi bro. Nate da. Kari gi ikairi no, sese, imaudi sanani. Asi hairaga langlen gi makokta tapna nanthabi. Langlen sunon khalaktu na makhoi uhum wari sanari. Shomda Thoisna su dress kana khalli amamuk yeng tawduna mingsel mamangda. Last black machugi parallel jeans amaga white machugi crop tops amaga litli. Khomom na medium oirap na wangba pencil ama tongi. Mamay mamit kahe ni yeksin bakhochin batawdi eyeliner ama sangduna pink lipstick ama waktak na thai. Pungloy loiraga Mekiras ta message thai. Ay loire. Mekiras su dressing table mamangda leptuna kanna yengli. Black star full sleeve oiba ama litli. Base machugi formal pants ama setli. Adugo coffee machugi formal shoes ama tongi. Khudang damana hek siba silver machugi watch tu masu sizili. Hek yengbada masa nali. Mana kanna loisilingai tanjaduda Suras tu changlai. Suras Mekiras ta lakna boy kari boy harai. Yambung chagi se date se tawaya malida. Satuini ne. Ses nai re. Item sina hore ne yum hanga maroi ka harakani ko post ko ta se. Adum nai bani na yamba se. Nai yedu budi. Aina kitang hen bai wani da. Sia saksiga ba tola muhik man gai. Hera yambung cha. Adum phaja bani da iswa. Yare lao photo amani da sasat kapo. Ho yambung cha. Ani do balcony laiba adom da tholai. Mekiras walda fit nga thaduna khong ani do karan chatuna post tawri. Surasu photo nami nakandagi amu maningdagi amu makhal.
Yare yare, adum fajaramani. Yare amungcha. Salage dudi, bye. Asi haram laga Mekiras to thoglai. Mekiras photo singdagi apamba makhanduna Thoisna da thazili. Mekiras su geres dagi gari thaudorak laga Thoisna wai gi layrak tabna lai. Thoisna da lakli thoglo haina call tawrak haikri. Thoisna su adumak thoglak laga gari da kakhalai. Thoisna na kakhalakpaga gari da thauba hawi. Mekiras Thoisna da haipit yingduna. Masidi am fajarami ko. Hanadi fajadra haise. Fajade hanadi. Thoisna Mekiras da paini yingduna. Nangdi kayam fajaradana. Phagi tawbani ba nusidana. Anidu wari sana sana chatpana mama phamdu yauri. Gari do park tawraga mathakda kakhatli. Moina karakpada mi kaya laiti maphamdu bidya hoisulak lamdri. Mapham chaba mayingduna mabanina hana phamduna lay. Thoisna Mekiras da photo nambiyo haiba ikaiduna matumda selfie tawi. Mekiras tawriba maungdu da yingduna photo kapiyor sana. Yarani da yambo. Karigino nang naingonda koiba mata uliduba. Ay siyam hainadraba. Nate da. Ikairira. Nate. Mekiras Thoisna ki makuto lamduna pairai. Kunamduna tabli nanduna. Sana. Kaigino to gamni kairiduba. Ibani loina raisibu thamanga surabani. February ki date 26 dagi khangnarapani. Hausikna June ki date 28. Numit anibu hendu itawrisi. Si phawba ai thajadribara kaino. Nang naingoda do koiba mong ulido kaigino. Ai do ikaiba yambo. Sumaina yamunga phaminabase ahanbani. Ikaidana banugtigi sumai sum phaminarasi. Talle ngamoy. Kiriro. Kide. Pharagi dudi. Ngamadi phasau. Film aming yam panjile. Yariba mi mamangsida mulaknare. Mekiras sur asangba mohondok laga tapna chirol tawrai. Nusibana tawyam ulakano. Thamoi se yamna nai. Thamoi phajilaga angawboi hendrise. Nangna nusiba mataw sumula adi mapan thoke hairani soidana. Senaba ngamdre haidana. Aidi nangoda dum pisilak tawribani. Nangna senaba ngamni hairadi kaidi. Mapan tholakpada ngamladra. Thoisna ikaiba henkraba mali. Sumluk thakibana makoktu thariba table dogi makhada changkhidori. Mekiras matawduda amuksu sumluk thakibasina makha yogidori kokto se somda seba engode tension amta piyo. Thoisna mami tunon khalaktuna Mekiras ta yenglai. Mekiras na wangangi hektobaga maningdagi mi amana wangang lakpatuda maningdo anthoklagi yengi. Bidyana kayam kuiragi lakpa. Thoisna na Pung amadala okaina. Ronika na yadabai ni nangsu. Thoisna haifit chepthaduna yenglaga. Suras baladi. Kaithil yori traffic jam yam oi hai laani. Lakliba makhoi mari du phamtharai. Mekiras lakliba nupa ani dudi angang oibana wari kamaina hodokani khanduna lei. Samane ani dusu kai mingau kogani khanduna lei. Machin yangba bidyana phadik tairai. Kaino sakhangna nabana puraga wagam ta kemta ngangna drisiba kaino na khoi umba Sidarna masi nupi sidiba Vidyana yadrabo sibo yaya kaideba Ronika na nang sukhara ngang he nakanda phamliba korau da khuning na thilli korau Mekiras onsinduna kai mingau kogduno khangdre tawrise adugi ngasai dagi ngangdabani ma budi hana de khangnai Sidarta haipit yenglai Mekiras na kaidida mingadum kaunasi ai Mekiras asi hairaga makatu handshake tawbugi mongda tingthorai korau su makut tingthoktuna aigina korau Sidarna aigina Sidar Mekiras na kai honarige korau na aidi under graduation lori master tawnaba tawri Sidarna mo aidi Thoisna ga chapmanai first sem tammi o Suras balak salaktuna makhoi puna ikoi koishinduna phamli Dewi na tablap na harai ay koy na kwai ting liya tawrisi korau na kaishu kaidida Sunday goy baga phajana chilamani garisu chille lanthokpa ngamdi Dewi na masa introduce tawrai nupa ahumdusu introduce tawi kari hotnari haibana chingba Dewi ndi rimsta doctor tamli hain hairai madu tabada Bidyana adudi da Dewi na khara mating pangbiyo
ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯨꯅꯤꯠ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯄꯤꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯗꯥꯏꯅꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯈꯤꯒꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯐꯥꯁ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯦꯛꯁꯀꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒꯦ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯁꯤꯗꯔ ꯃꯦꯀꯤꯔꯥꯁ ꯇꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯣꯝꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯝꯇ ꯅꯤꯖꯒꯦ ꯃꯦꯀꯤꯔꯥꯁꯅ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ ꯁꯤꯗꯔꯅ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁꯀꯤ ꯃꯔꯝꯅꯤꯗ ꯒ꯭ꯔꯦꯖꯨꯑꯦꯁꯟ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯐꯩ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯣꯔꯁꯇꯤ ꯀꯩ ꯂꯩꯒꯦ ꯃꯦꯀꯤꯔꯥꯁꯅ MBA ꯀꯣꯔꯁꯁꯦ 12 ꯍꯦꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯇꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯆꯍꯤ 2 ꯑꯗꯨꯒ ꯒ꯭ꯔꯦꯖꯨꯑꯦꯁꯟ ꯂꯣꯏꯔꯒꯅ PGDM ꯇꯝꯕ ꯑꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯁꯨ ꯀꯣꯔꯁ ꯇꯝꯃꯛꯄ꯭ꯔꯣ ꯇꯝꯃꯛꯏ ꯒ꯭ꯔꯦꯖꯨꯑꯦꯁꯟꯗ ꯀꯩ ꯁꯕꯖꯦꯛ ꯂꯧꯔꯛꯀꯦ ꯀꯃꯔꯁ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯩ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯀꯤꯔꯥꯁ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯒꯦꯔꯦꯖꯇ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯆꯥ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯀꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯎꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯤꯚꯤꯡ ꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯀꯤꯔꯥꯁ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯐꯥꯗ ꯐꯝꯊꯩ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯕꯤꯃꯣꯇꯤ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯕꯅꯤ 이마나 하이닝리브 와도 사살아이비로 루홍나바 떠오르시 아잉감라 낭나 강나리바 누피도 아이나 숭빰빰되니 레카이 마망데 이마이시 코니예 아이디 마나타나 토ப்பு 누피 아마타 누시바 ngamloi bunsigi thadoroi kariba nangido ai manushi manatana nupi mata loba ngamloi nusibasu khusinaba ngamloi kanamtada aduna sigi wase matungda hudokpirakanu wahai khara se hairam laga mekira sagotuna chatkhri bimoti sauna machana chatkhriba du yingduna leihawi matamdi kanana su thingba ngamde haibaduni matamna leptana chatpana miyoibasingsu magi thabak sing tawduna lei college tani thoisna makhoi ahum du class leitaba tanjaduna tholaktuna mapanda phamduna lei rosni sauri peri pau tamli yengoba aisu thabak silni ma tang thabak sin basai haiba kaidawrage ma ho Sunday phawba thabak chillena ne phone ga koina wari sanade bema adoi oiramo he asengbagi chin boiramni osina kaishu khaluna rosni noina di khangdriba tanjada da rosni gi phone do call ai rosni bag tagi phone do lauthok tuna yengi lakliba call do kakthatlaga magi nakanda thammi call tawrakliba mi do anam kanbagi khudamni paidri phawba haidana hanjin tawrai rosni thoisna hoina payu phajana wari sana tho hairak paduda rosni call do paikhatle isau langna khonjal hauna hairai assisna nana da pangbro muthi rosni sau lauduna khummi ho khoidi athibine amubine angauba ngaurong biba thiro assist to rosni na saurangna na hairak paduda tapthan hairai kaigina du gamni sau tawri dubo ngarang su phone switch off ekta thamjili call try tawrai se kyam kuiri aina wari se nangdi khanglamoiba nangna natro nangna ai luna tawbidri natro tawbiri sidi tawde kaishu ai noi college mamangda lai tholakpa yagadro ha kaidawri ba nangdia itu marai jaw kapse pi ma lai adu themba laiba yare cho behak tholo hoi call do kaklaga thoisna hoi don sinduna ma do sida la bai la hom ta thokmi no se rosni na hairak podu makhoi ani su matung inaduna thoklai laptak na gate maya da gari da nga duna phamliba nupa du da makurai phe thinduna bidyana asiro noi hero do mane la o rosni do nang hauroi mata gum chencha chatli thoisna ga bidya ga su rosni gi matung da dumak inai rosni asis ki manak da changlai asis su rosni lak podu no phet tawna ngasi di muram je he yam ngaurame is ai bu yamu bai type da phagi tawni da asis maning da haife chip thaduna yenglaga namana biro ani sina mane magi na oshin aduga magi na thoisna rosni asis da mon sinduna hairai aduga magi na asis ai gi future husband asis to haife ikai rap tawna noi class lai traba oshinna ama lai ri asis rosni da onsi laktuna hairai class ama se yawning libra yawning de da boring yam chu ye si class e adudi ibani saifok chalusira ani sidi thoistana yani e akhoi ni di class ya horoge
nabani dum chatluro adudi khoi chatlage ko mathang da phajana kaino ma chaminarasi Osin Rosni do chinglaga nakong da chirol tawi ai sen keno ko chalai ai chale asi hairam laga gari tong duna chatkri thoisna chatkri ba ani do yeng duna hairi ani se chen daw ya malingo adune mi sawu saunaradi adam thunare do mabani da tare ai khoi gi na karam kanda nayum yam paninga brona adoi na te he Tanja da chinglai sum khoi gi manak da changlai chinglai na noi class lai trabo amadi lai ado yaura roi kai gya oshina tumninge kantin jalos la adoi di ya yu lao makhoi do kantin lom da lai ahang ba jaga ma yengduna phamthai asapot order tawkhraga makhoi mari du wari sanai chinglai na thoisna kai jang jarake kangsoi nangdi iromba Chinglai wa do hairaga nakan da phamli baru hitte yingduna itaw kaidore wa ga ngang dra noi wari sanai do tari ni sum Chinglai fagi tawrai thoisna su wa ngang de ruhit su ngang de mobani siam chanai wa haidu da thoisna nokning da ba minok ama noi semjin chajila ba minok ama osinna yar he khai badi asaput purakhiroi haibra minute tara fa recorder tawkri do chakla me Tanjadu da achapo singsu purai makhoi mari do achapo chari chaba loiraga paisa piram laga mari do amuk tholai Osin ga chinglai ga du wari sanaru ki haiduna chatkre Rohit ka Twisna ga tangai hauri mapham du Twisna haina da duna laptak na lai Rohit ikai rap tong na changlai Twisna gi manakta aduga wari saba hawi Twisna haibana troming do wayam ngang da mali Twisna se Twisna wa karimta haide nokfe tawduna lay Rohit makha tarai kainomta sum kuire khalaga leirese kai sawinu ko Twisna khumdi Rohit na itan tan mamale natida lana su khangano ko sumna sum hangbani hoi khangna balai bro Twisna wa haidu da khanging lai paukum khum khidre Rohit makha muk tarai sum kuire khalai se aina Wado haiba loidringai moina leiba jaga duda gari ma thaujilai gari gi class tu chingtharaga mekiras na Twisna da sana la odana Twisna no fit tawi Rohit ton sinduna ai chalage lobulai osin dai chat khrina kharai biu ko asi hairam duna gari ka khat khri Rohit yeng duna lei hawi gari manung da Twisna ga mekiras ka du marai kana tawnari mekiras na college salira irang tok salira yambo Kumune kari dai ni rang tawrage haziki do tawde hage hairaba aina aktale pambado aina ro adudi aina tare ne ha kari marai no lambi sida nangpa mekiras kamde gari chundring thawi Twisna ma tawduda nate aina kari tawrage hazi mana wari sanarak pudusu aina hazi lobraba la wari sana sena haurubasi mangari yengene yengbane ai atum Nupa do tabli nang nakta sanglak paduda sanglak panesu nang so haidok tine ha adum lepine ai kem khanda bi de imana bi nangai ramu haibagi ngai bani o fai tawbiyo do maina sum tawradi bako nayum da kuina leijaroi jan he nang yar he haying dagi college kam ta chalaroi lairik tamba to ani ai aina du haigi bro ha ngang le bawa du da khange aina angang ni khanduna luna tawbasida ne nang naw sum sawri enang Gari khamo ai si dei tom chat khrage sum hinjila adiba nang soiroi ko ai di matik chade kanana bu nusi biduino ngai hakita ne mekiras Twisna gi wadu da tasing na ma saukri thauram bagari duna kan da thaijilaga khami aduga nang phagi dei ai saur ora kaino gari ga khami sibo thenge chatloi yuman ba da thengani adugumba wahai do nang mathang da haida hairo kaidogi mo Twisna mekiras da hanna yengdi sauri bani haidana nupa du su adumangai thawbam thokpa gari thawi ani makwa mata ngangna de khambal ba yaudraba nusiba dudi nusiba yaude haina hainai nusiba haibasidi kala khambal bana yomlaga sarak bani ka hena kala khambal labasu amang balai haina haina baduni ani dugi mawong do tasengna mina taradi noknagani soidana Twisna hoigi leirak changma madai da gari khami Tanjadu da mekiras ki phone da call ai mekiras call do pai khatli
Srinivasna Meki Manito madu nupi chele la oi hiang thang da lei I lao ko ashi hairaga kol thamkhre Mekira sangkhriba thoisna dai fit yingi laubada tararoi sauri bani haidana kanna su chatli Mekiras mataudu nokning luramali nokthori aduga tapna soi ki draidana pakhat bagi haibani tasingna maki saukra male hoida khara soya de khangan gi luna tawbasida nausum chawri nungsibana su loire Mekiras matopna mongno I aduga phone du lokthok thoisna gi number du call tawi ahan batawda paide anirak subada paira I Mekiras khangai hai mi hendore wahai si khak hairam laga call do muka I thoisna ngak na phone du da yingduna lei aduga saksiga matu chendora ba male kele chelo hanuba nangna koi sen sena dana nupa gam ta koi ba phangje masaksiga khamal chawri ni kaina paksu paktana thoisna do mayum da halaga dress hongdo aga sandhya gi thabak loi shilingai ibem haldo lai thoibia isabu thabak loi shiliro anguma chobi namadi laikhibro imadi kaithel da hinjang lairuni na thoki kayam koi kre ngahak oire lakpasu yare namaga wam ta tanagi tawbani ne se tanjalu da lai maget lom dagi changlai lai madu ibem hal leiram badu ingangang na isia ibem hal do hobe obe laima ise se mathayam sare ne kaidawrage cha ibungo do nupi chele na haire hoji ko haida roger na phone tawra ami ne moidi kaida lai haige khangli mafam ga hairam de matang sare saubiru nu ko ise thabak tawba sahi amata su phalo haibagi wani da laima ise na hairi se masagi shebin khara thamjau haibani ko na waraga ne akhoi da taraka dawri bani do laibak ta samtho ona tamlambagi ni kari swinjina khanbiru no deiche mapa dine monta bu nungai ne lei hawi hauna sani che kari swinjina khalagum sida phare dudi chak toy khoi da puna charorsi thoisna da monsi laktuna mo hai thoibia la oko thabak loi silamaga isana thongaga chadoini hoi ma chobi laimaga ibem halga chatkre sanal su thaba halaga thoisna na pau tambadagi khangladuna chatki thoisna su laidu kalamaga lai sofa kada ikoi na makhoi mari phamduna wari sanarami arundi sawbagi sakpam ude momonok tuna lai ibem haldi kitang sawning bagi mawong tawi aruna mama karino ne he makhoi pabung imung se loisindri adugi shumathak tane masa chu thabak tawba kuidri masagi shebin khara tawhaning bagi wani da sanahalna itaima isadu gyan tabani da masana khangam gani makhoi masel da amaga wari sanaduna leiringai thoisna changlak padu bada sakina sakom da ne hinjang kari semduna thamlam labani thoibi thongala moi khoi sula age hoi ashi hairam laga sakom changkhri thoisna khang thanga tu hinjang thongba hawi thoisna gi phone du ring thinglak padu da gas khara leitharaga phone pai khatli oshinna bye how Rosni do chele na phone tawri haiba kariya haji waida ne mi phagi de gi chen khraba ho aduni thoisna na aikhoi tamo su chele na kana langi phare ngasi chen bade tare thoisna na lohong ba chatore khoi di bema wari hange tawbu yare romance ka hak tawruge thamo yela kano dum hairi oh adumaina sai rei ba hoi yam yengningi ani do is cho hek yenguro ai su sien grasira khangde as nayim yam paning ba malina hoi khoi dine angang oiriye nupa su kashu yaro oi nang di nupa do ahanni ko nasana gyan ta jau yare he thamage hoi ani do phone thamna kri thoisna su hinjang do thongba loishili mama hoi su changlak tu na punna loishimi nei hinjang thongba du loiraduna saksa thoi thaba tei loishinduna makhoi ahum su mayum da halai pungni pan muktare makhoi gi ka da changkhre thoisna phamung dip tuna phone pai duna leibani Mekiras do ngasi gi wa kari mata hairak tabaduda khitang di sauning wa poi somdana rosary khara tajan ki badagi ngauri o vai nu viti vazinu ai bani he mani to mana as amta ko nang na yuga thakri se kai gino thakning da bai natte nang gi se nu pina yu thakanu kai hairai raba Srinivasna
Roger, yare ko, yam henjilanu. Hore ne nang thang ba yabuga ngamohi ai. Ta, nang su silo goinu, mayam ba sinkre, yare. Srinivas nang minomi mani tombada. Ita, nang chela bani na yamu selage, yarabo. Cheni nang. Srinivas na, lumpu yam laida khoi saise. Roger na, kanalo lumpu mung tawriduna. Srinivas na, lay, haidok pa yade. Mani tomba, umapram khai tare. Nangi she, ekoi tali ba kai duro. Mekiras na, as yare Roger, lao thingi chalase. Roger peri peri hairai. Fai, nang na dum na khallaba su kai de. Asi hairam laga hagolaga chatkri. Srinivas matung da tanaki. Mekiras mani tomba da chatlage hairam laga chatkri. Srinivas na Roger du thil laga haibadagi Mekiras to mayum da halai. Magi kada ka khatlaga firol hongdo aga phamung hip thai. Pung yengbada pungdu tara khare helami. Toisna da call tawgi tawbadu ngaya khanja nei. Kaishu tumlam giroi khanmana call tawi. Ahan bada pai de anirak tawbada pai khalai. Mekiras na. Tumaba. Tumji. O. Sauba patriba. Saude. Sauida. Saude. Sana. Kay haige. Kitangang bagisu aduk sauba. Saude. Nang pahaning do na haibani. Nupa ay sidiyam na cheksina loy na daw bani. Sana. Nang nayaram loy sukhangi. Nang na chagat tarom loy haibasu khangi. Yam na cheksina loy no. Adu na haibani. Yambung na pakhat na haibani sana. Fataba singilang da thuki gadra haina pakhat bani. Thasna peri peri tawraga. Yambung na ngasai hairap pakhwai dudi ay nungai ti khangbra. Kapabo mo. Kapte. Ngasai gidudi pakhat bagi khare na haikre. Sao ganuba sisi. Lale ay. Yambo. Kap ganuba. Ngasai gaisu kem hairakte. Kay dawruge. Is. Ay se thabak chin bagini. Ado isu. Haiba yadabayni noi tamo isu laiba. Inama masak fazabra. Fazay ay ne. Ay gidi kapchit pi malay. Ado na heli da khwai dagi ay gidi. Sao paraba. Sao de cho. Yumda baba hoy na chay bra. Ma chow di khara sawi. Ado ga ba chow di ka shuai de. Matang zare da. Imana bi ima rosni do. Ado susiyele hay yambo. Mi loy chelani hay nari. Srinivas susiyelani. O. Ibani susiyelase. Taning de cho. Sana. Tumla sira. Ware. Hoy. Mathangi numit ni ayuk tu imung dungan na hagot nay. Ibem haltu amada mukjen tawduna lay. Lay masu awat pa yengi. Makoy singdo thabak yam chinay ayuk pung nipan tarak paday da haidok pa chatkri. Ibem haloy sumawlaw pa chatkri. Thoy sa si imung da chalon duna lay ringay. Mekiras thong marum dagi septha duna yung lai aduga. Chalo liro. Ma, nang di sida kay daw riba. Sa thakla ini. Yambo, mila ka ni chatlo. Chatloy. Yambo, dai. Tamola ani. Noi tamola ni sida lera mo haise. Ado isu chatkroba. Kem sarakti sa kita thake. Thoisna chado kap amada hairaga Mekiras da pi. Mekiras sado phupu kamduna sip ama chinglaga hairai. Jini se khara thumme. Kariya kem haptabani he. Thumme aidi. Kele. Aigi de hengwai chini yaudabi ko. Chatkro. Sata chatkrage ai. Asi hairam laga hogotuna chatkre. Lay mo isu nupi lawrorduna halai. Haidok pa chatkhiba singsu punna halai. Ibem halna. Makhoi pabo kari hairai. Yam phai. Harau dumak tawrai. Mapana kuina thamba pamdi. Afaba thabana ma yenglaga honglasi hairai. Phare. Asamna ayuki chak nung chaduna ngayak pothanei. Thoisnaga mamaga du ka amada wari sanei. Thoisnana. Inama thuna la'uko sida. Rosina. Laktuini. Inama la'aga adam lairani aidi sida. Laisi adam. Tanzado da thong marumdagi manitomana. Thoibiya chalo mapanda ngayak wari sanagi ituse. Nangna chelakpasi mangari muktaiba. Rosina. Nasaktu yeningdi chalo na. Thoisnana. Is saksiga Satlomni kari ngang sibo. Thoisna pairaga thokri Mekiras tu mapanda leptuna lerami. Thoisna tholakpa ubaduda. Tanthokpira abana yamana ingidira amta khangde nang sidi.
ꯐꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯉꯤ ꯔꯣꯁꯤꯁꯨ ꯃꯅꯤ ꯇꯣꯡꯕꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯦꯀꯤꯔꯥꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯗ ꯇꯦꯛꯁ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯂꯥꯛꯎꯀꯣ ꯀꯩꯅꯥ ꯇꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯪ ꯇꯣꯡꯉꯣꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯁꯨ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯆꯠꯍꯜꯂꯛꯏ ꯌꯥꯝ ꯈꯠꯀꯅꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒ ꯁꯨꯡꯇꯣꯡ ꯇꯣꯡꯉꯣꯏ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏꯗꯨ ꯃꯦꯀꯤꯔꯥꯁꯀꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗ ꯇꯣꯡꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯦꯀꯤꯔꯥꯁ ꯁꯧꯔꯥꯡꯅꯅ ꯂꯩ ꯐꯣꯟ ꯄꯨꯊꯣꯛꯑꯒ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯗ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯅꯪ ꯃꯨꯠꯀ ꯂꯣꯏ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯑꯣꯏ ꯆꯠꯂꯦꯕ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯪ ꯇꯣꯡꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯈꯠꯂꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯃꯦꯀꯤꯔꯥꯁ ꯅꯪꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯖꯒꯥꯗꯨꯗ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯗꯨ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯈꯪꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤꯗꯤ ꯇꯧꯅꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨ ꯈꯪꯕꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯦꯀꯤꯔꯥꯁꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥ ꯇꯣꯡꯂꯣꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯥꯈꯠꯂꯁꯤ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯦꯀꯤꯔꯥꯁꯅ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯤ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯒ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤꯅ ꯐꯣꯇꯣ ꯅꯝꯂꯒ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁ ꯐꯠ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ ꯀꯦꯞꯁꯟꯗꯅ ꯅꯦꯛꯁ ꯃꯦꯀꯤꯔꯥꯁꯇꯤ ꯁꯣꯝꯅ ꯃꯣꯟꯗꯥ ꯀꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯍꯥꯟꯒꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯈꯟꯗꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯏꯗ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯐꯤꯒ ꯏꯜꯂꯒ ꯐꯝꯃꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯤꯡꯒꯧ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯦ